tutorial na naman ang aking ituturo sa inyo. So, as you can observe sa aking channel na medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag-ukulele tutorial. But this time, I will teach you on how to play Me Love by Kingston. So, yun yung ituturo ko sa inyo. Basically, itong song na to is my 4 chords lang. And ituturo ko sa inyo yung 4 chords na yon. And these 4 chords, yun yung gagamitin natin sa whole song itself. So, yun. And aside from the chords na ituturo ko, tuturuan ko rin kayo sa strumming pattern on how to strum properly yung song na Me Love. So, hindi ko na ito papatagalin pa at magsa-start na tayo. So, first chord na ating gagamitin is C. So, yung C, kung yun yung pa alam yung kung saan dito yung C, di ba may first fret? Ito, first fret, second fret, then third fret. So, dito tayo sa third fret and then sa string number 1. Ito yung C. Okay, then next is A minor. So, ang A minor is dito tayo sa second fret. Ito, yung diba, first fret, second fret. Then, dito sa fourth string, yung pinakataas. Then, the third chord na ating gagamitin is F. So, F is dito tayo sa first fret. Ayan, first fret. And then, yung kamay is nandito sa second string. And then, sa second fret, andito siya sa fourth string. Ayan. Ayan yung F. And last chord natin gagamitin is G. So, ang G medyo mahirap-hirap siya. Pero, ito yung kadalasan ginagamit din kapag nagtutugtog. So, alam ko na alam niyo din itong G. So, ang G is dito siya sa second fret. So, first fret, second fret. Then, third string and first string. Then, dito sa third fret, itong pangatlo na 1, 2, 3, dito tayo sa second string. Okay, so, as a review, dito ito yung chords na gagamitin. C, A minor, F, and G. Okay, so we're done with the chords, and now let's proceed sa ating strumming pattern. So, yung sa strumming pattern natin is down, down, up, up. Then, down, down, up, up. Okay, so like this. Down, down, up, up. Then, transfer down, down, up, up. Then, transfer down, down, up, up. Then, transfer down, down, up, up. Ganun lang. So, pakinggan nyo. 1, 2, observe. 1, 2, 3, go. Ayun. So, ganun lang kadali yung chords and strumming pattern ng Me Love na song. So, ngayon, hindi ko nakakantayin yung whole song kasi hindi ko masyado kapisado yung sa may rap na part. So, siguro magsa-start na lang ako dun sa I Feel Like. So, I feel like I'm drowned in the ocean. Somebody come and take me away. I have to go away from home. So, ayan, I hope na naturuan ko kayo. And don't forget to like, subscribe, comment, and pilitin ang bell button para ma-notify kayo sa mga new upcoming videos ko. So, thank you!